Tras horas sáficos, boticário no CMC. 2 anos passa, nós a iniciar processo para digitalizar o cuidado oncológico do CMC. A digitalização está reemplaça o esforço manual de oncólogo, o protocolo de preparação de botica e a administração e registração de doses do enfermeiro. Essa aqui trabalha e cuidado para grupo de pacientes aqui mais seguro e com menos possibilidade de erro e mais eficiente. Tabira mais eficiente sobre sistema digital por word work door to hand, dokter, botica e enfermeiro no mesmo momento. Não mestre guarda mais para esforço de papel de dokter, pai para botica e enfermeiro. 100% do processo está digital. Nós estamos orgulhosos de poder realizar essa aqui para nos patiënten. Het is belangrijk dat we efficiënt werken, omdat we veel patiënten zien, zodat we ze allemaal goed kunnen helpen. Maar wat nog belangrijker is dat het veilig is voor de patiënt. Dat is denk ik de belangrijkste vraag. Welke invloed heeft dit op de patiënt? Het gaat om patiëntveiligheid. Chemotherapie zijn medicijnen met risico's voor de patiënten, dus het is belangrijk dat het voorschrijven daarvan zo veilig mogelijk gebeurt. En met het digitaliseren van dit proces vergroten we de patiëntveiligheid. Nós queremos danken para nos team botica e enfermeiro de oncologia e oncólogo e ICT.